Croeso i'n hyfforddiant ar gyfer rhieni, deall sut mae plant yn defnyddio eu synnwyr i reoleiddio ar gyfer dysgu a chwarae, y rôl o brosesu synhwyraidd. Ysgrifennwyd yr hyfforddiant hwn gan dîm therapi Galwedigaethol i Blant ym Bwrdd Iechyd Prifysgol Caerdydd ar Fro. Danfonwyd yr hyfforddiant ar-lein yma i chi mwyn helpu ddeall profiadau eich plentyn ac i roi syniadau i helpu eich plentyn. Fy enw yw Sarah, a fi yw'r therapydd Galwedigaethol a fydd yn mynd â chi trwy'r hyfforddiant hyn heddiw. Bwriad yr hyfforddiant yma yw i roi dealltwriaeth sylfaenol o reoli synhwyraidd a sut gall hwn effeithio eich plentyn neu person ifanc. Ni wnaeth yr hyfforddiant ateb pob cwestiwn, ond gobeithio fe wnaeth rhoi syniad i chi ddechrau cefnogi eich plentyn neu person ifanc. I wneud pethau yn haws ac ar gyfer yr hyfforddiant, byddaf yn defnyddio y term plentyn drwy gydol yr hyfforddiant hwn i gyfeirio at phob blentyn a pherson ifanc beth bynnag yr oedran. Cymerwch eich amser i fynd trwy'r hyfforddiant hwn, cymerwch seibiau neu ailwyliwch pan fydd angen. Ar y degau, byddaf yn gofyn i chi oedi ac ateb rhai cwestiynau, felly nawr yw'r amser i ddod o hyd i ysgrifbyn a rwyfaint o bapur. Yn yr hyfforddiant hwn, ei nod yw ceisio rhoi dealltwriaeth i chi o beth mae rheoli synhwyraidd nodweddiadol yn edrych fel i bawb, mwyn helpu chi ddeall sut y gall yr anawsterau reoli synhwyraidd edrych fel i chi a'ch plentyn. Ac yn olaf, rhannu syniadau a strategaethau i gefnogi ymgysylltu a chafranogiad yn gweithgareddau dyddiol plentyn sydd gydag anawsterau reoli synhwyrau. Cyn i ni edrych ar reoli synhwyrau yn fwy manwl, dwi'n mynd i gymryd ychydig o amser i sbonio beth yn gwmws yw therapydd Galwedigaethol a sut rydym yn cefnogi plant a theuluoedd fel chi i gyflawni'r pethau rydych chi am wneud a byw eich bywyd eich ffordd eich hun. Yn gyntaf, rydym yn canolbwyntio ar y plentyn. Rydym yn canolbwyntio ar yr hyn sydd yn bwysig i'r plentyn a'i deulu. Ac felly, fel mae'r enw yn awgrymu, rydym yn canolbwyntio ar galwedigaethau. Yn syml, galwedigaeth yw unrhyw beth mae person yn gwneud o ddydd i ddydd, enghraifft gweithio, chwarae a bwyta. Rydym yn ceisio galluogi ymgysylltiad, cyfranogiad ac annibyniaeth yn y galwedigaethau trwy cefnogi perfformiad. Gallwch chi feddwl am ymgysylltiad, cyfranogiad ac annibyniaeth fel continwwm rydych chi'n gallu datblygu. Pan fydd babi yn ifanc, rydyn ni'n gobeithio bod ganddyn nhw ddiddordeb a ymgysylltiad pan fydd rhywbeth yn digwydd iddyn nhw. Yna, wrth i'r plentyn ddatblygu, byddwn yn disgwyl i blentyn cymryd rhan ac ymuno mewn rhan o'r dasg. Wrth iddynt ddatblygu a thyfu ymhellach, maent yn dechrau dod yn annibynnol ac yn ceisio cyflawni'r dasg ei hunain, heb gymorth. Mae'n bwysig cofio bod annibyniaeth gyda galwedigaeth yn dibynnu ar oedran a datblygiad pob plentyn. Mae'n hanfodol yn bod yn realistig yn ein disgwyliadau o'r hyn y gall y plentyn ei gyflawni a pryd y bydd angen help ar blentyn neu pryd y dylid addasu y tasg. Mae'r ffactorau hyn i gyd yn ychwanegu at lwyddiant y plentyn mewn perfformiad galwedigaethol. I rai plant, efallai na fydd yn realistig disgwyl annibyniaeth ac yna dylen fod yn anelu at annog eu hymgysylltiad a'i cyfranogiad yn lle. Perfformiad galwedigaethol yw'r cydarwaith rhwng y plentyn yn ei hamgylchedd wrth gyflawni'r dasg neu'r alwedigaeth. Dyma fodel a addaswyd o waith Mary Law ym 1996. Byddaf yn egluro model hwn i'ch helpu chi ddeall pam rydym ni'n ystyried y meysydd hyn wrth geisio cefnogi perfformiad galwedigaethol plentyn. Yn adran y plentyn, rydym yn mynd i ystyried nodweddion datblygiadol yr unigolyn sy'n ystyried ei gyfansoddiad corfforol a seicogymdeithasol. Yn syml, sut mae'r corff yn symud a'n gweithio a sut mae'r plentyn yn ymateb yn emosiynol i lwyddiant. Yn adran yr amgylchedd, rydym yn ystyried y lleoedd maent yn byw, chwarae a datblygu ynddynt ar bobl yn yr amgylchedd hynny, mamau, tadau ac athrawon yr enghraifft. Rhan yn yr adran galwedigaeth yn 3 rhan. Y dasg y mae angen i'r plentyn ei gwneud a elwir yn hunanofal. Mae hyn yn cynnwys tasgau fel bwyta, gwisgo ac ymolchi. Yna'r hyn sydd rhaid ei wneud a elwir yn gynhyrchiant, sydd i blentyn enghraifft byddai'n mynd i'r ysgol. Yn olaf, yr hyn maen nhw eisiau wneud, sef hamdden, a allai fod yn chwarae, chwaraeon neu mynd i'r parc.
Fel therapyddion galwedigaethol, rydym yn defnyddio ein dealltwriaeth o alwedigaethau i gefnogi datblygiad rolau ac arferion ystyrlon. Mae gan bob un ohonom rhywbeth i'w gyfrannu at dasg, boed y gwneithurwr penderfyniadau neu'r person sy'n cyflawni'r dasg, ac yn gynenid ynom ni gyd yw'r angen am ragofyniad y mae arferion yn ei ddarparu. Rydym yn annog ac yn cefnogi cyfleoedd sydd yn addas ar gyfer oedran a galluoedd plentyn mwyn sicrhau bod yn cydbwyso ffordd o fyw ac ystod o alwedigaethau ystyrlon. Mae galluogi oedran a chyfleoedd sy'n briodol i ddatblygiadau yn sicrhau ein bod yn osgoi am ddifadedd galwedigaethol, nad yw plant yn colli allan ar gymryd rhan mewn profiadau o ddydd i ddydd, a'n bod yn sicrhau ffordd o fyw cytbwys. Wedi'r cyfan, bydden ni gyd yn hoffi treulio ein hamser yn gwneud yr hyn rydym eisiau ei wneud yn hytrach na'r hyn sy'n rhaid i ni ac y mae angen i ni ei wneud, bod gennym ni gydbwysedd galwedigaethau a nifer o wahanol rolau i chwarae. Cyflwyniad i brosesu synhwyraidd. Felly, sut mae prosesu synhwyraidd yn cyd-fynd â hyn? Prosesu synhwyraidd yw un o nodweddion datblygiadol cynhenid pob un ohonom. Mae'n rhan o adran person neu plentyn y model rwyf newydd ei ddisgrifio. Y peth cyntaf i sylweddoli am prosesu synhwyraidd yw ei fod yn digwydd i ni gyd. Rydyn ni gyd yn fodau synhwyraidd a phrosesu synhwyraidd yw'r broses o gymryd yr holl fewnbwn synhwyraidd o'n cwmpas, gwneud synnwyr ohono, gweithio allan yr hyn sydd yn bwysig ac ymateb iddo. Mae prosesu synhwyraidd yn broses nodweddiadol. Rydyn ni gyd yn ei wneud trwy'r amser. Mae'n dechrau mewn datblygiad cynnar iawn, cyn genedigaeth ac yn para tra'n oedolyn. Rydyn ni'n gwybod bod babanod yn y groth yn ymateb i sŵn llais ei mam. Mae'r ffordd y mae babi yn ymateb iddo yn prosesu gwybodaeth synhwyraidd yn wahanol i oedolyn oherwydd newidiadau prosesu gydag oedran. Fodd bynnag, rydym ni gyd yn prosesu gwybodaeth synhwyraidd ychydig yn wahanol. Meddyliwch am eich hun, eich teulu a'ch ffrindiau. Allwch chi feddwl am rywun sydd bob amser a'i sbectol haul ymlaen ar yr arwydd cyntaf o haul? Rywun sy'n cysau'r teimlad o reidiau ffair? Neu rhywun sy'n cysau cwtsh? Mae'r holl wahaniaethau hyn yn nodweddiadol ac yn gyffredinol nid ydyn yn broblem. Mae gan lawer o blant wahaniaethau yn y ffordd y maent yn prosesu gwybodaeth synhwyraidd, ond mewn rhai sefyllfaoedd mae hyn yn broblem ac yn effeithio ar ei gallu i wneud yr hyn y mae angen iddynt ei wneud, eisiau ei wneud a rhaid iddynt ei wneud mewn diwrnod. Mae'n effeithio ar ei perfformiad galwedigaethol. Dyna le mae angen i ni wneud rhywbeth gwahanol i helpu. Mae anawsterau prosesu synhwyraidd i'w gweld yn aml yn plant sydd â diagnosis niwroddatblygiadol fel awtistiaeth neu anhwylder diffyg sylw, ond gwelir anawsterau hefyd yn absenoldeb unrhyw ddiagnosis. Faint o synhwyrau sydd i gael? Ysgrifennwch yr holl synhwyrau y gallwch chi feddwl am. Efallai eich bod wedi ysgrifennu 5 neu 6 i lawr, ond yr ateb cywir yw 8. Mae gennym 5 synnwyr allanol rydych yn gyfarwydd â: cyffwrdd, blasu, arogli, clywed a golwg. Ond mae gennym hefyd 3 synnwyr mewnol, sef pro-priodderbyniaeth, vestibular a mewn-dderbyniaeth. Pro-priodderbyniaeth yw ein synnwyr o ble mae ein corff yn y gofod a ble y mae mewn perthynas â'r byd o'n cwmpas. Vestibular yw ein synnwyr o symud gan gynnwys safle ein pen. Mewn-dderbyniaeth yw ein synnwyr mewnol sy'n dweud wrthyn am ein organau. Enghraifft pan fyddwn eisiau bwyd, pan fydd angen mynd i'r tŷ bach, pan fyddwn nhw'n boeth neu'n oer. Mae pob un o'r 8 synnwyr yn derbyn gwybodaeth synhwyraidd trwy dderbynyddion mewn gwahanol llefydd o amgylch y corff. Yna mae'r derbyniadau hyn yn anfon gwybodaeth i'r ymennydd mwyn deall ac ymateb. Gall hyn ddigwydd yn ymwybodol lle rydyn ni'n defnyddio ein profiad i feddwl ac ymateb, ond gall ddigwydd yn awtomatig hefyd, gan ein helpu osgoi anaf. Cymherwch funud i feddwl ble gallai'r derbynyddion fod ar gyfer ein synhwyrau gwahanol.
Mae'r derbynyddion ar gyfer ein 5 synnwyr allanol yn eithaf syml. Enghraifft, mae'r derbynyddion ar gyfer ein synnwyr arogli yn ein trwyn. Mae'n bwysig nodi yma bod ein synnwyr cyffwrdd yn cael ei dderbyn trwy 2 lwybr, un amddiffynnol ac un gwahaniaethol. Mae pob un yn delio â chyffyrddiad o ansawdd gwahanol. Mae'r llwybr amddiffynnol yn ymwneud â phoen a chyffyrddiad ysgaf. Mae'n ei helpu i ymateb i gyffwrdd allai fod yn boenus neu'n niweidiol, fel pan fyddwch chi'n pwyso ar wyneb poeth neu'n sefyll ar pin. Mae'r llwybr gwahaniaethol yn ymateb i gyffyrddiad cadarn dwfn ac mae ganddo gysylltiad agos ar synnwyr proprio dderbyniaeth. Mae hyn yn ein helpu i ddeall beth sy'n cyffwrdd ar croen a ble. Mae'r 3 synnwyr mewnol ychydig yn fwy cymhleth. Mae'r system vestibular yn dweud wrthym sut mae ein pen yn symud, felly mae'r derbynyddion yn y glist fewnol. Mae'r system hon yn cael ei gweithredu gan symudiad ein pen, neu llai mewn llinell syth yn ôl ac ymlaen neu cylchdroi. Mae'n bwysig nodi y gallwn feddwl am wybodaeth synhwyraidd vestibular mewn 2 ffordd wahanol, llinol a cylchdroadol. Llinol yw pan fydd ein pen yn symud yn ôl ac ymlaen o ochr i ochr neu fyny ac i lawr. Cylchdro yw pan fydd ein pen yn cylchdroi o gwmpas. Mae hefyd yn ein helpu i ddeall safle ein pen mewn perthynas â gweddill ein corff. Mae'r derbynyddion ar gyfer ein synnwyr proprio dderbyniaeth wedi ei lleoli yn ein cyhyrau a'n cymalau, ac felly'n cael ei hactifadu tra'n defnyddio ein cyrff i wthio, thynnu, codi a gwrthsefyll. Mae proprio dderbyniaeth yn cael effaith dywelu a threfnu ar yr ymennydd a'r corff ac mae ganddo gysylltiad agos ar llwybr cyffwrdd dwfn buom yn siarad amdano yn gynharach. Mae'r derbynyddion ar gyfer ein synnwyr mewn dderbyniaeth yn ein horganau fel stumog, y bledren a'n croen gan ein helpu i ddeall sut rydyn ni'n teimlo ac ein bod ni'n sicrhau ein bod ni'n diwallu rhai o'n hanghenion sylfaenol fel newyn a syched. Felly, pa rai o gwahanol fathau hyn o fewnbwn synhwyraidd sy'n cael effaith tawelu? Yr ateb yw proprio dderbyniaeth, cyffyrddiad dwfn a mewnbwn vestibular llinol. Yn gyffredinol, mae'r gweithgareddau sy'n darparu'r mathau hyn o fewnbwn synhwyraidd yn tawelu ac yn rheoli ein cyrff a'n system nerfol. Gall cyffyrddiad dwfn fod fel cwtch anferth arth, tyluno'r corff neu rolio i fyny mewn dwfau fel ci poeth. Gall vestibular llinol fod mynd ar siglen, mynd ar sgwter neu eistedd mewn cadair siglo. Gall proprio dderbyniaeth fod dringo, siglo, arfariau mwynci neu'n gwneud gwasgau. I grynhoi, mae'r holl derbynyddion hynny yn derbyn gwybodaeth synhwyraidd 24 awr y dydd, 7 diwrnod yr wythnos trwy gydol ein bywydau. Mae'r gwybodaeth yn cael ei brosesu gan ein hymennydd ac yr allbwn yw ymateb ein cyrff neu ymddygiad. I unigolion sydd ag anawsterau prosesu synhwyraidd, rydym yn aml yn ei gweld gwahaniaeth yn ei hymddygiad neu sut y maent yn cyflawni tasg, ac mae hyn yn gwneud i ni edrych yn agosach ar yr hyn sy'n digwydd pan fydd y plentyn yn derbyn gwybodaeth synhwyraidd i weld a allwn ni helpu. Mae prosesu synhwyraidd yn tanategu i'r hyn rydyn ni'n ei wneud a sut rydyn ni'n rhyngweithio ar byd. Cyfatebiaeth dda i hyn yw tŷ. Wrth adeiladu tŷ, mae angen sylfaen dda arnoch i adeiladu arno. Nid ydych yn dechrau adeiladu o'r pen. Prosesu synhwyraidd yw haen sylfaen y brics. Mae angen sylfaen dda arnom i adeiladu arni i sicrhau llwyddiant. Fel y gwelwch yng ngweddill y tŷ, mae angen sylfaen synhwyraidd dda arnom i ddatblygu ein cydbwysedd ac yn llunio motor sydd yn ei dro yn caniatáu i ni gymryd rhan mewn gweithgareddau. Yna gallwn ddatblygu ein sgiliau echdygol manwl a gros, canolbwyntio a datrys problemau. Mae'r sgiliau hyn ar gweddill ar y restr yn y tŷ yn cefnogi dysgu academaidd addasu ymddygiad sy'n ein helpu i ennill galwedigaethau ac adeiladu ar ein lles a'n hunan barch. Felly, os oes anhawster gyda'ch prosesu synhwyraidd, gallai gael effaith ar sgiliau eraill hefyd. Felly, nawr rydyn ni wedi edrych ar yr 8 synnwyr,
Gadewch i ni gymryd eiliad i feddwl sut rydych chi yn cefnogi datblygiad synhwyraidd eich plentyn yn barod. Sut ydych chi'n ei helpu ddatblygu ei synnwyr o flas neu cyffwrdd? A meddyliwch am y synhwyrau newydd vestibular a propriodderbyniaeth. Pa weithgareddau ydych chi'n ei cefnogi ac yn annog a all helpu i ddatblygu rhain? Meddyliwch sut rydych chi'n chwarae gyda'ch plentyn, neu'r math o weithgaredd y gallech chi ei gwneud gyda'ch gilydd. Meddyliwch pa synhwyrau sy'n cael eu hysgogi trwy'r gweithgareddau hyn. Efallai yr hoffech chi oedi'r fideo i ysgrifennu rhain i lawr. Rydym wedi nodi ein 8 synnwyr ac wedi sefydlu ein bod ni gyd yn derbyn gwybodaeth broses o'r synhwyrau hyn bob dydd. Rydym nawr yn mynd i'ch helpu chi i ddeall prosesu synhwyraidd a dechrau edrych ar sut gall anawsterau prosesu synhwyraidd edrych. Rwyf am i chi feddwl am gwpan. Mae hyn yn cynrychioli eich gallu i gymryd a rheoli gwybodaeth synhwyraidd. Trwy gydol eich diwrnod, rydych chi'n derbyn gwybodaeth synhwyraidd. Sŵn eich larwm, arogl eich coffi yn y bore, naws y glaw tu allan. Mae'r holl ddarnau hyn o'ch gwybodaeth synhwyraidd yn cychwyn i lenwi eich cwpan. Nid gormod, ond digon eich bod yn cofrestru ac yn ymateb yn briodol i'r hyn sydd angen i chi o wneud. Nawr, rwyf am i chi ddychmygu cwpan llawer yn llai ar un wybodaeth synhwyraidd. Mae'r unigolyn yn derbyn yr un wybodaeth synhwyraidd ar cwpan bach, ond mae'r cwpan yn llenwi yn gyflym, gan arwain at deimlad o fod yn orlawn ac yn methu ymdopi â'r byd. Nawr, rwyf am i chi ddychmygu cwpan llawer fwy na'r un cyntaf. Unwaith eto, mae'r unigolyn hwn yn derbyn yr un wybodaeth synhwyraidd, heblaw nad yw'r wybodaeth hyn wedi'i chyfrestru mewn cwpan mor fawr, gan arwain at ddiffyg ymateb. Cyfeirir at unigolyn a chwpan bach fel rhywun sy'n rhy ymatebol. Mae'n gyflym i or-ymateb i fewnbwn synhwyraidd. Cyfeirir at unigolyn sydd â chwpan mawr fel rhywun sydd yn dan ymatebol. Maent yn tangyflawni i fewnbwn synhwyraidd. Rydym yn gweld rhai ymddygiadau sydd yn debygol yn dros ymatebolrwydd ac o dan ymatebolrwydd. Gall plentyn sydd â chwpan fach dros ymateb i fewnbwn synhwyraidd a gall ymateb gydag ymladd, hedfan neu rewi. Mae'n dibynnu ar y sefyllfa. Gall plentyn sydd â chwpan fawr dan ymateb naill llai ymateb yn oddefol ac yn ymddangos nad yw'r mewnbwn yn effeithio arno, hynny yw prin ei bod yn ei gofrestru ac felly nid ydyn nhw'n ymwybodol bod rhywbeth i ymateb iddo, neu gall ceisio mwy o fewnbwn synhwyraidd o'r amgylchedd. Mae ei system nerfol yn gwybod nad yw'n cael digon o wybodaeth ac felly mae'n gyrru'r plentyn i ddod o hyd i ffordd o ennill mwy. Cyfeirir at hyn weithiau fel ymddygiad sy'n ceisio derbyn mewnbwn synhwyraidd. Mae pob un o'n synhwyrau yn rhynggysylltiedig ac yn cael effaith ar ei gilydd. Gall helpu i feddwl a oes gennych gwpanau o wahanol feintiau ar gyfer gwahanol synhwyrau. Enghraifft, efallai bod gennych gwpan fach. Hynny yw eich bod yn rhy ymatebol am wybodaeth gweledigol, cliw, cyffwrdd ac arogli. Ond yna mae gennych gwpan fawr sy'n golygu eich bod yn dan ymatebol am vestibular, blas, propriodderbyniaeth a mewndderbyniaeth. Felly, y cam nesaf yw meddwl am yr amrywiadau a welwn trwy gydol y dydd. Does neb yr un peth trwy'r amser. Mae yna amrywiadau nodweddiadol oherwydd yr hyn sy'n digwydd yn eich amgylchedd, sut rydych chi'n teimlo am y sgiliau sydd gennych chi gyflawni'r tasgau a beth yw'r alwedigaeth rydych chi'n ceisio i'w wneud. Ydy'r lefel yn iawn i chi? Cymerwch eiliad i feddwl am sut y gallech ymateb i wybodaeth synhwyrol yn wahanol pan fyddwch yn sâl, neu pan fyddwch mewn amgylchedd gorlawn, neu pan fyddwch yn ceisio gwneud tasg anodd newydd. Rydym am fod mewn sefyllfa lle gallwn rheoli ein holl fewnbwn synhwyraidd yn ddigonol i fynd o gwmpas ein diwrnod. Wrth edrych ar blant, rydym yn aml yn galw yn cyflwr barod i ddysgu.
Felly mae rhai sy'n rhy ymatebol y buom yn edrych arnynt yn gynharach i fyny yma, ac mae rhai sy'n dan ymatebol i lawr yma. Fodd bynnag, mae rhai plant yn symud ac yn siglo o'r un eithaf i'r llall a galwyd hyn yn anhawster moduleuddor synnwyr. Yn aml, trwy ymyrryd, rydym yn anelu at darparu'r gweithgareddau priodol i naill ai leihau neu gynyddu mewnbwn i helpu plentyn i aros o fewn cyflwr barod i ddysgu. Awgrymaf eich bod nawr yn oedi'r fideo ac yn cymryd egwyl i ystyried yr hyn yr ydym wedi ei drafod hyd yn hyn. Meddyliwch am y cwestiynau ar y sgrin ac yna parhewch ar fideo. Pa synhwyrau ydych chi'n teimlo bod gen eich gwpan fach ar ei cyfer? Beth ydych chi'n ei wneud i helpu'ch hun i ymdopi â'r cwpan bach hwn? Pa synhwyrau ydych chi'n teimlo bod gen eich cwpan fawr ar ei cyfer? Ydych chi'n teimlo bod gen eich gwpan fawr oherwydd nad yw yn eich poeni chi neu oherwydd eich bod chi'n ceisio mwy ohoni? Yn yr ail hanner o'r hyfforddiant hwn, rydyn ni'n mynd i edrych ar sut rydyn ni'n torri i lawr anawsterau prosesu synhwyraidd a sut gallen ni helpu. Os awn yn ôl i ystyried y diagram a gwelom ar ddechrau'r hyfforddiant o'r plentyn, amgylchedd a'r galwedigaeth. Dechreuon trwy ystyried pa alwedigaeth sy'n cael ei heffeithio. Beth mae'r plentyn eisiau ei wneud, yn gorfod ei wneud neu angen ei wneud na allant. Yna byddwn nhw'n edrych ar bob rhan sef y plentyn, amgylchedd a galwedigaethau i weld beth y gallir ei newid i helpu. Gall newidiadau o fewn y plentyn gael eu cyfyngu gan eu hoedran a'i dysgu, ond i fater beth yw potensial y plentyn i newid, mae cael dealltwriaeth o'r ffordd wahanol y mae plentyn yn prosesu gwybodaeth synhwyraidd yn ein helpu i ddeall y plentyn, cyfleu ei anghenion i'r rhai sydd o gwmpas a darparu'r cyfleoedd cywir i'r plentyn ddysgu ac ennill sgiliau galwedigaethol. Fodd bynnag, mae yna newidiadau y gallwn ni ddechrau ei gwneud yn amgylchedd y plentyn ac yn y ffordd y mae'r alwedigaeth yn cael ei chyflwyno i helpu'r plentyn i gymryd rhan a dysgu. Felly, sut ydych chi'n gwybod ei bod hi'n broblem? Rydyn ni fel arfer yn gweld plentyn yn chwarae ac yn ymddwyn yn wahanol. Felly cyn i ni ystyried sut mae ymddygiadau synhwyraidd yn cyflwyno, gadewch i ni feddwl sut olwg sydd ar ymatebion ymddygiad nodweddiadol. Gall ymddygiad fod yn faes cymhleth ac efallai y byddwn yn gweithio gyda seicolegydd i archwilio. Fodd bynnag, mae rhai syniadau sylfaenol y mae'n werth meddwl amdanynt. Os ydym yn ystyried ymddygiad synhwyraidd neu peidio, yr allwedd yw ceisio deall pam mae rhywbeth yn digwydd. Gallwn neidio ymlaen yn hawdd at yr hyn y credw na allai fod o gymorth, ond gall dau blentyn fod yn ymddwyn yn yr un modd am resymau gwahanol iawn. Mae'n werth stopio i feddwl a yw'ch plentyn yn defnyddio ymddygiad i cael rhywbeth, i osgoi rhywbeth, i gael cyffroad neu leddfu diflastod, i reoli teimladau fel dryswch neu poen. Gall nifer o blant gael trafferth gyda gorbryder. Yn anffodus, mae'r duedd i bryder a dros ymatebolrwydd synhwyraidd i sbardino'r ymateb ymladd, hedfan neu rhewi i creu cylch. Mae ymladd, hedfan neu rhewi yn ymateb y gallai'n system nerfol i gael i fygythiad canfydded. Er enghraifft, os oes rhywbeth yn codi ofn arnoch, gallwch sefyll yn yr unfan neu rhewi. Os ydych yn ddig am rhywbeth, efallai y byddwch chi'n diastyru neu'n ymladd. Os yw rhywbeth yn eich dychryn, efallai byddwch yn rhedeg i ffwrdd. Gall yr ymateb ymladd, hedfan a rhewi cael ei sbardino gan or-ymatebolrwydd synhwyraidd a phryder. Er enghraifft, mae plentyn yn bryderus ynghylch mynychu'r ysgol oherwydd ei fod yn cael rhai anawsterau gyda chyfathrebu cymdeithasol. Mae hyn yn cynyddu ei pryder yn enwedig yn ystod amser egwyl. Mae'r pryder hwn yn achosi iddynt ddiastyru, rhedeg i ffwrdd neu cuddio.
Mae'r actifadu hwn o'r ymladd, hedfan a rhewi yn golygu ei bod yn llai abl i ymdopi â sŵn a phrysurdeb ym maes chwarae. Maent yn dod hyd yn oed yn fwy ymatebol i fewnbwn synhwyraidd. Mae'r gorymateb i fewnbwn synhwyraidd hefyd yn actifadu'r ymateb ymladd, hedfan neu rhewi. Mae hyn i gyd yn cynyddu eu pryder ymhellach gan barhau ar cylch gwydlon. Efallai eich bod wedi clywed o cysyniad o llosgfynydd ymddygiadol. Mae hwn yn ddarlun i'n helpu i archwilio digwyddiad ymddygiadol ac amlygu'r hyn y gellid ei wneud yn wahanol yn y dyfodol. Mae'r plentyn yn dechrau ar y llinell sylfaen. Mae rhywbeth yn digwydd i'w symud oddi ar y llinell sylfaen ac mae'r ymddygiad yn dechrau cynyddu. Ar y pwynt hwn, mae goddefgarwch yn cael ei ostwng i sbardinau eraill yn cynnwys y synhwyrau. Felly gall mewnbwn synhwyraidd y maent fel arfer yn gallu ymdopi efo fel rheol yn mynd yn ormod iddynt at y pwynt hwnnw. Wrth iddynt nhw ddechrau cynyddu wrth symud i fyny'r llosgfynydd, mae pryder a gorlwytho synhwyraidd yn dechrau chwarae rhan. Yma y mae angen defnyddio'r strategaethau. Unwaith bydd y plentyn yng ngham 5, bydd llwyddo i dderbyn cefnogaeth bron yn amhosib. Yng ngham 5, y nod yw cadw'r plentyn yn ddiogel a dadddwysau ei ymateb ymladd, hedfan neu rewi. Ar ôl y digwyddiad, bydd angen lle neu egwyl ar y plentyn a helpu ail-ffocysu wrth iddynt ddychwelyd i'r llinell sylfaen. Os ydych chi'n cyflwyno gweithgareddau neu strategaethau newydd sydd wedi cynllunio i helpu plentyn reoli ei ymddygiad, mae angen gwneud hyn pan fydd y plentyn ar y llinell sylfaen pan all ganolbwyntio ar ddysgu unrhyw beth newydd. Cymerwch eiliad i gael golwg ar y llosgfynydd i weld a allwch chi feddwl am ddigwyddiad gyda'ch plentyn lle gallwch chi edrych yn ôl ar y camau hyn. Yn ogystal ag ystyried ymddygiad, mae'n bwysig stopio a meddwl beth arall allai fod yn digwydd sy'n effeithio ar ymddygiad eich plentyn. Meddyliwch am fynydd iâ. Dim ond canran fach o'r ia sy'n weladwy uwch ben y dŵr. Mae llawer mwy ohono o dan yr wyneb. Yn yr un modd, efallai y byddwn nhw'n canolbwyntio ar yr ymddygiad y gallwn ei weld uwch ben y dŵr, ond mae llawer mwy yn digwydd o dan yr wyneb i gyfrannu at hyn ac ni fydd peth ohono yn seiliedig ar y synhwyrau. Nawr ein bod wedi ystyried beth arall allai fod yn effeithio ar ymddygiad plentyn, gadewch i ni symud ymlaen at yr hyn gallwn ni wneud i helpu. Rydw i'n mynd i rhoi rhai strategaethau cyffredinol i chi wedi grwpio ym meysydd yr amgylchedd, galwedigaeth a'r plentyn. Ym mhob un o'r meysydd hyn, byddwn hefyd yn edrych ar rai astudiaethau enghreifftiol i gymhwyso rhai o'r strategaethau i sefyllfa. Ym mhob enghraifft, byddaf hefyd yn rhoi rhai fflagau coch i chi. Beth i edrych amdanynt ac yn y sefyllfa honno, ceisiwch fwy o gefnogaeth gan naill eich meddyg teulu, pediatregydd neu dîm iechyd enghraifft Therapi Galwedigaethol. Gan ddechrau gyda'r amgylchedd, y nod yma yw addasu neu gwella'r amgylchedd i helpu'r plentyn i reoli ei wahaniaethau synhwyraidd a gwneud y gorau o'i hymgysylltiad a thasgau galwedigaethol. Dyma rai awgrymiadau cyffredinol ar gyfer newidiadau i'r amgylchedd a allai helpu plant ag anawsterau synhwyraidd. Darparwch lle tawel, diogel y gall y plentyn ei gyrchu fel pabell neu flwch wedi llenwi a chlystogau. Ychwanegwch mwy o giwiau gweledol yn yr amgylchedd i gefnogi dealltwriaeth y plentyn. Ceisiwch ddefnyddio amgylchedd gwahanol gyda llai o bobl ac felly llai o sŵn. Meddyliwch am wrthdyniadau eraill fel arogl, arddangosfeydd gweledol a sŵn offer yn yr ystafell. Os ydych chi'n gwneud tasgau wrth y bwrdd, gwnewch yn siŵr bod y bwrdd a'r cadair at uchder da fel bod y plentyn yn gallu eistedd gyda'i pen ôl nôl yn y gadair a'i traed yn fflat ar y llawr. Gwnewch y rhai sy'n cefnogi'r plentyn yn ymwybodol o'i hanawsterau fel y gallent ymateb yn addas. Dyma Billy. Mae'n fachgen bach prysur sy'n caru dringo, rhedeg a troelli. Nid yw'n hoffi eistedd i lawr ar gyfer amser bwyd. Mae'n ymddangos fod Billy o dan ymatebol i fewnbwn vestibular a proprio dderbyniaeth.
Mae ganddo gwpan fawr ar gyfer y mathau hyn o fewnbwn synhwyraidd. Dyma rhai strategaethau a gallen ei awgrymu ar gyfer bili. Adeiladwch y gwyliau symud yn ei ddiwrnod, ond gwnewch yn siŵr ei fod yn glir pan fyddent yn dechrau ac yn gorffen, fel ei fod yn dal yn gael mynediad at y gweithgareddau eraill y mae angen iddo ei gwneud. Lle'n bosib, adeiladwch newid safle a symudiad yn y tasgau y mae angen iddo ei gwneud. Rhowch lawer o gyfleoedd i symudiad llinellol y buom yn trafod yn gynharach i'w trefnu a tawelu yn hytrach na cael symudiadau cylchdro fel troelli bob amser. Y fflagau coch yn achos bili, mae'n bosib y bydd angen i chi cael cefnogaeth bellach yw lefel uchel o ymddygiad cymryd risg ac o bosib anafu ei hun. Dringo dros bethau a dianc. Hongian wyneb i weired a neu troelli yn ddiangen. Dyma Hermione. Nid yw'n hoffi lleoedd prysur, swnllyd ac yn aml mae'n rhoi ei dwylo dros ei chlustiau. Mae'n ymddangos bod Hermione yn or-ymatebol i sain. Mae ganddi gwpan fach. Dyma rai strategaethau y gallem ei awgrymu ar gyfer Hermione. Darparwch man encilio synhwyraidd lle gall fynd i leihau'r ysgogiad. Ceisiwch ddefnyddio clustfonau gyda cherddoriaeth neu sŵn gwyn neu amddiffynwyr clust i ostwng lefel y sŵn ar gyfer caniatáu iddi gael mynediad a weithgareddau ond nid trwy'r amser. Gwnewch pethau mewn grwpiau bach neu un i un lle bod hynny'n bosib. Ceisiwch fynd i lefydd ar adegau mwy tawel. Y fflagau coch yn achos Hermione yw rhedeg i ffwrdd a dianc, cuddio, lefel ddifrifol o ddrallod. Nesaf, rydym yn mynd i edrych ar alwedigaeth. Y nod yma yw addasu neu wella mynediad plentyn i alwedigaeth a rhoi'r her gywir i'r plentyn. Y sialens just right. Dyma awgrymiadau cyffredinol ar gyfer newid y dasg a allai helpu plant ag anawsterau synhwyraidd. Defnyddiwch diddordebau'r plentyn cymaint â phosib i wneud gweithgareddau'n ddeiniadol. Rhowch ddewis i blentyn lle bod hynny'n bosib. Gwnewch yn siŵr bod dechrau a gorffen y dasg yn glir, yn enwedig os yw'n rhywbeth nad yw'r plentyn eisiau wneud. Rhannwch y dasgau gan ddefnyddio delweddau fel y bombriodol a rhoi cynnig ar siartiau gwabrio. Defnyddiwch gadwyno yn ôl i ddysgu tasg sydd â sawl cam. Mae cadwyno yn ôl yn dechneg sy'n dysgu cam olaf y gweithgaredd yn gyntaf. Trwy orffen y dasg mae'r plentyn yn cael ymdeimlad o gyflawniad. Lleihewch y faint o fewnbwn synhwyraidd y mae tasg yn ei roi fel peintio gyda brwsus yn lle dwylo neu wisgo gyda dillad meddal. Cynhyddwch y faint o fewnbwn synhwyraidd y mae tasg yn ei roi, fel lliwio gyda phapur tywod o dan y papur neu ddefnyddio tywel garw i sychu ar ôl bath. Dyma Efa. Mae hi wrth ei bodd yn chwarae yn y pwll tywod, ond mae'n cael trafferth cymryd ei tro. Mae hi'n aml yn gofyn i oedolyn i'w helpu gyda'i chot, ac nid yw'n dangos unrhyw ymwybyddiaeth o'i threfn feunyddiol. Mae Efa yn cyflwyno rhai anawsterau dysgu ac oedi cyfathrebu. Dyma rai strategaethau y gallem ei awgrymu ar gyfer Efa. Defnyddiwch gadwyno yn ôl i'w ddysgu sut i reoli ei chot, lle rydych chi'n dysgu'r cam olaf iddi yn gyntaf mwyn iddi lwyddo. Defnyddiwch y strategaeth nawr ac nesaf iddi gynyddu nifer y pethau mae hi'n cyrchu atynt, enghraifft pwll tywod nawr, lliwio nesaf. Rhowch dasgau iddi mewn darnau maint brathiad, felly dim ond am gyfnod byr y mae angen iddi ganolbwyntio ar dasg. Anogwch mwy o amrywiaeth yn y galwedigaethau y mae'n cymryd ran ynddynt i gynyddu eich chydbwysedd galwedigaethol. Y fflagau coch yn achos Efa yw diffyg cynyddu parhaus, cydbwysedd gwael parhaus mewn galwedigaethau. Yn olaf, rydym yn mynd i edrych ar y plentyn. Y nod yma yw i helpu'r plentyn i reoli ei wahaniaethau synhwyraidd, darparu'r cyfleoedd cywir i'r plentyn ennill profiadau synhwyraidd newydd ac ymateb i'r rhain trwy gynyddu ei hymgysylltiad mewn galwedigaethau o ddydd i ddydd.
Dyma rai awgrymiadau cyffredinol ar gyfer beth y gallwn ei wneud gyda'r plentyn a allai helpu ei anawsterau synhwyraidd. Cadwch yng nghof oedran y plentyn ac yn bwysicach llwyfan datblygiadol y plentyn. Canolbwyntiwch ar yr hyn am ei angen iddo ei gyflawni nesaf, nid yr hyn y dylent ei fod yn ei wneud yn ei oedran. Meddyliwch am yr hyn rydych yn ei hoffi a'i edmygu am y plentyn, cryfdera'r plentyn a cheisiwch adeiladu ar hyn. Cadwch y plentyn yn y canol gan gofio beth sy'n bwysig iddyn nhw. Meddyliwch am ble mae'r plentyn a beth mae ei eisiau ei wneud. Byddwch yn glir ac yn realistig sut mae llwyddiant yn edrych. Helpwch y plentyn i brofi gweithgareddau y mae'n cael anhawster gyda mewn ffordd reoledig a dealladwy, trwy leihau gofynion amgylcheddol a darparu pobl gyfarwydd y gellir ymddiried ynddynt i helpu'r plentyn i gymryd rhan yn yr alwedigaeth. Lle bo hynny'n bosib, gadewch i'r plentyn arwain mewn gweithgareddau synhwyraidd, fel y gallent ddechrau a stopio yn ôl yr angen, ond gnewch yn siŵr bod gan y plentyn gyfleoedd ac anogaeth i symud ymlaen i brofiadau synhwyraidd newydd. Dyma Charlie. Nid yw Charlie yn hoff o chwarae aniben ac mae bob amser yn awyddus i olchi ei ddwylo yn ystod gweithgareddau aniben. Mae'n ymddangos bod Charlie yn rhy ymatebol i synhwyrau cyffwrdd. Mae'n ymddangos bod cwpan bach gan Charlie. Dyma rai strategaethau y gallem ei hawgrymu ar gyfer Charlie. Ei helpu i brofi gweithgareddau aniben mewn ffordd raddedig dan reolaeth. Dechreuwch gyda sylweddau y tu fewn i fagiau plastig clir, fel y gellir harchwilio heb fynd yn aniben. Defnyddiwch offer fel brwsus paent, cyll llyffyrg, offer pwll tywod i archwilio ansoddau aniben. Adeiladu lan i ansoddau gwahanol fel gwlyb a gludiog yn araf a gadael i'r plentyn stopio pan maen nhw eisiau. Y fflagau coch yn achos Charlie yw diet cyfynedig iawn, trallo difrifol gyda thasgau aniben enghraifft chwydu neu gagio. Dyma Zain. Mae'n cnoi ar lawer o wahanol bethau ac yn cnoi ar deganau yn hytrach na chwarae gyda nhw yn aml. Efallai bod Zain yn dan ymatebol, mae ganddo gwpan fawr. Dyma rai strategaethau y gallem ei hawgrymu ar gyfer Zain. Cofiwch fod cnoi yn gam datblygiadol a allbarhau. Mae plant ifanc yn defnyddio eu cegau i archwilio'r byd. Cynigwch ac anogwch archwilio gyda dwylo mewn gweithgareddau newydd. Darparwch opsiynau bwyd ysgogol fel ffrwythiau a llysiau amrwd. Mae teganau sy'n digrynu ar gael o wefannau synhwyraidd sy'n cael ei dal yn erbyn y geg neu'r clistiau yn rhoi teimlad tebyg i gnoi. Gadewch i'r plentyn neu gosod lle maen nhw eisiau gyda goruwchwiliaeth agos. Darparwch chewies neu jewelry i ganiatáu cnoi diogel. Y fflagau coch yn achos Zain yw bwyta gwrthrychau heblaw bwyd. Rhoi gwrthrychau aniogel yn ei geg yn reoliedig iawn. I grynhoi, meddyliwch am yr hyn mae eich plentyn eisiau ei wneud, angen ei wneud, neu y mae'n rhaid iddynt ei wneud sy'n cael ei effeithio neu atal oherwydd gwahaniaethau synhwyraidd. Cofiwch, yn anffodus, prin yw'r atebion cyflym ar gyfer anawsterau synhwyraidd. Rhowch amser eich hun. Pan geisiwch strategaethau synhwyraidd, ni fyddant o reidrwydd yn gweithio y tro gyntaf. Gwnewch yn siŵr bod yr amgylchedd yn iawn a rhowch cynnig ar strategaethau ar wahanol adegau o'r dydd ac ar fwy nag un achlysur. Dewch o hyd i ffyrdd eich helpu'ch plentyn i fynegu sut mae'n teimlo neu ceisiwch sylwi pan fydd ymddygiad yn gweithygu ac maen nhw'n dechrau teimlo neu edrych allan o reolaeth wrth ymladd neu hedfan. Rhowch gynnig ar ddefnyddio'r strategaethau cyn gynted ag y byddwch chi'n gweld y gwahaniaeth. Cynigwch amrywiaeth o weithgareddau synhwyraidd ychydig ac yn aml yn ystod diwrnod y plentyn i gefnogi cyflwr parod i ddysgu a elwyd yn aml yn ddiet synhwyraidd. Cofiwch eich bod yn chwilio am gynnydd tuag at eich gôl gyfrannol gyda'ch plentyn, nid perffeithrwydd. Diolch am wrando.
Gobeithio'n fod y fideo hyfforddi hwn wedi bod o gymorth ac y byddwn yn gwerthfawrogi unrhyw adborth. Os oes gennych unrhyw sylwadau neu gwestiynau am y fideo hon, cysylltwch â ni ar 02921 836 910.